Avertissement aux lecteurs et aux spectateurs. Pendant plusieurs semaines, pendant plusieurs jours, pendant plusieurs mois, éperdument perçus comme infinis, les hommes se sont cloîtrés dans leurs immeubles, leurs quartiers, leurs campagnes. Vide sidéral. J'habite une maison sise au 18 rue Georges Besson. Il est 20h. J'applaudis très fort. Du deuxième, je regarde la rue. Le 16 est vide. Le 14 est vide. Le 12 est vide. Le 10, je ne vois plus. L'œil inquiet, je remonte la rue. Le 20 est vide. Le 22, ah, des enfants. En fait, non, ils sont partis. Le 24 est vide. Après, je ne vois plus. En face du 18, le square est vide. Derrière le grand chêne habite le bon Dieu. Sa maison est vide. D'ailleurs, existe-t-il? 11 mai 2020. 11 mai. 11 mai. Date dans l'histoire de la France contemporaine. 11 mai 1936, début des grandes grèves. La première éclate au Havre. Le 11 mai 1968, début des grèves des étudiants. C'est la nuit des barricades. Libérez nos camarades, libérez nos camarades, libérez nos camarades. Signé les vieux confinés. C'est Pâques. Alors, on va manger. De ses yeux dorés, il me fixe. Il comprend le message. Son dos s'arrondit. Sa bouche s'ouvre sur un cri. Un feulement s'entend. Je sais que son ventre a compris. Je me moque de lui. Itou, moi, la faim me taraude. Pâques est là, et l'agneau doux voit le couteau pendu au crochet. Il tranchera gorge et côtelette, sans bavure et tout net. Comme des milliers d'agneaux sacrifiés sur l'autel de la nourriture, nul n'entendra leur torture. Faut-il continuer à goûter leur viande divine, ou faut-il les laisser paître dans la colline, n'utiliser que leur laine câline? La question m'est posée. J'ai tranché dans le vif. Je ne mangerai plus agneau, ni veau, ni poulet, ni cochon. Qu'ils paissent et vaquent dans l'herbage. Ou qui n'existe plus.
La planète se meurt et nous manquerons d'eau, d'oxygène, de phosphore. L'Amazonie n'est plus. Pousse le soja pour les nourrir. Le gaz de leur paix pue. La terre est empoisonnée. Plantons des arbres pour ne pas mourir. Cultivons notre blé devant nos fermes, tout près, pour un vrai pain à partager. Peut-être un peu de lait, des œufs, du chocolat, évidemment. Mais c'était là se tricher avec nos arguments. La ville est à eux. En masse des égouts sortis, échappés des labos meurtris. Ils étaient rats musqués, sont devenus rats masqués, occupant maisons, jardinets, rues et ruelles désertées. Lieux brillants, concupiscents, vers les poubelles se sont rués, remplis de mets non périmés. Tout est à eux. Le monde change, évidemment. Faites vite, dévorez, nettoyez. Comme le pélican, les hommes lassés d'un long voyage reviendront occuper leur maison Comme avant. Restait quoi? Conversation entre soi. Un martèlement régulier sur le macadam. Mais qu'est-ce? Inopportun, le bruit nous interpelle. Disparu de nos vies, de nos routes, de nos chemins, les crissements de pneus, les phrases habituelles. Quelle chance! Je devais finir à la casserole. Mienne voie verte, chemin désert, je cabriole. Beaucoup n'aiment pas le cheval, ça les défrise. Mais d'aucuns seront privés de ma chair exquise. À portée des naseaux, je goûte vos cerises. Vous autres confinés, restez quoi? Ne bougez. La nature reprend ses droits. La révolution des oiseaux du grand chêne du squartum. Et un front bruyant se leva, sauva la vie. Pas de trépas. Corbeau noir, pigeon gris unis par une assemblée anoblie. Complices, chênes tilleuls associés, cachèrent cette fronde maligne, osant braver cette armada baveuse, cracheuse, mordeuse, indigne. Roucoulant de concerts hardis, terrassons le corona nain. Nous les confinés que nenni, tous ensemble chantons et chassons. Mystère des amis d'humains, maladie, ça suffit, pardi. Et pour ne pas perdre la tête,
chaque bête y va de sa fête. Les oiseaux de mauvais augure, pangolins et chauves-souris, loups-garous et rats pourriture, corona cru, corona cuit. Car dans ce combat titanesque, tous les animaux ou presque, avant un dernier sacrifice, conjurent ensemble ce maléfice. Foi des canards boiteux. Se réveillant un beau matin, un col bleu s'enquit dans quel lieu il était. Mais à bagnole, pauvre canard, lui répondit-on aussitôt. D'où venez-vous? Où irez-vous qui ne connaissez nos cieux? Allez nicher ailleurs, col bleu. L'eau de la Cèze est au Punto. Ici, nous chassons les canards boiteux. Je suis guéri depuis mardi, dit le col bleu. J'ai même 4 pattes, mais j'en cache 2. Le cœur s'émeut alerté. Il boite un peu, mais qui le sait? Masqué désormais, il avance. Clopinant, il garde la cadence. Il avance en catimini. Sa patte gauche fortement l'ennuie. Décidé à droite de danser, la plus beau cul d'un pan paré. Son coin douce faribole sont pour certains comme une obole. Chantez que la Cèze est à nous, chassez ce col bleu plein de poux. Deuxième jour de confinement. J'ai la tête à l'envers. Il ne devrait pas y avoir de couture aux chaussettes. Ça gêne aux entournures pour passer les bras. J'aime bien l'expression couper le sifflet. Les jours passent, on nous est compté chaque jour les vieux qui trépassent. On nous est compté chaque jour les vieux qui trépassent. Je voudrais bien leur couper le sifflet à tous ces gens connaissant la santé, plein de solutions assénées et insensées, ceux qui détiennent pouvoir et vérité. Ils nous pensent tous atteints de cécité, mais nos sens sont aiguisés par tant d'années de satiété. Et désormais caparaçonnés, endormis, nous serons éveillés un matin qu'on aura qualifié de beau matin ensoleillé, yeux, bouche ouverts sur la réalité,
nous pourrons enfin crier et leur couper le sifflet. Même les pies enterrent leurs morts. Je vais vous conter une histoire vraie, telle que me l'a racontée Elda. Elle se passe, l'histoire, dans une maison de plein pied avec un jardinet fleuri. Tout autour, un mur, tout près de Toulouse. Vous connaissez Toulouse? Sur l'écran noir de mes nuits blanches, moi je me fais du cinéma. Je vois, vous l'avez deviné, c'est une histoire en noir et blanc. Noir comme les ailes, blanc comme le ventre d'une pie. J'y viens. Il fallait bien que je brosse un peu autour et que j'amène ma plume au cœur de l'aventure qui, je le pense, va vous émouvoir, tout comme elle m'a ému. Voici l'histoire d'Elda. Il était une fois une pie tombée dans la cheminée, morte du coup, balayée dans l'âtre d'une pelletée, gisante sur le fond du jardinet, posée au pied du mur. Silence. Arrive alors une vieille pie amie. La pie chante en appel strident. Une, puis deux. Toute une compagnie chante dès lors dans un chorus bruyant. Nul n'a entendu pareille musique. Les pies alentour, toute une clique, se joignent alors en un chœur unique. 3 jours durant en claironnant. Sur le mur, le concert s'amplifie. Les pattes, les ailes s'agitent pour une dernière cérémonie en l'honneur de la pie amie. Un bec la retourne, un autre la cajole, le blanc vers le ciel, le noir au sol. Pour cet enterrement, Attendez, l'histoire n'est pas finie. dans un élan, la vieille pie s'envole. Revenue aussitôt, guidant une jeune pie frivole. Elle chante faux. C'est un bébé, un piot. Chacune d'elles le sait. C'est son premier enterrement. Il pose alors sur le corps blanc une feuille cueillie d'une branche folle. Et s'égaye la compagnie. Dans un chant uni, la cérémonie est finie. Le temps qui passe. Je n'ai rien à dire. Je n'ai rien à dire sur le temps qui passe. Je réfléchis, me creuse la tête. Peut-être ai-je à dire sur le temps passé. Une tête bien faite, pensée honnête. Inutile, 1000 choses la guident.
la découpe en infimes morceaux qui s'effritent à n'en faire qu'une vie, pleine pourtant, dont je ne sais que dire. Va-t-elle ainsi la vie, vers l'aube sans souci, qui abrite le jour, dont on ne revient pas? Je ne sais que dire sur le temps qui passe. Je sais le dire sur le temps passé. Les combats menés, les espoirs déçus, la rue souveraine au lendemain nu, les rires guerriers, les cris entendus, et le sol gris, toujours martelé, tout au long des jours, pour seul horizon, que le dur pavé pour unique rançon. Va-t-elle ainsi la vie, vers l'aube sans souci, qui abrite le jour, dont on ne revient pas? Arrêter le temps qui passe, on ne peut. Le temps passe inexorablement. Tenter l'arrêter est pure folie. La rivière a repris ses rives et son cours. Enfoui indûment au fil des jours. Un peu de baume aux joues et de couleur aux lèvres effacerait les rides apparues malgré tout. Au pays, la maison de l'enfance, plus grise, plus noire, la pierre a vieilli, le perron vert jadis était fleuri. Retrouvée, on ne la reconnaît plus. Un peu de baume aux joues et de couleur aux lèvres effacerait les rides apparues malgré tout. Nulle âme l'habite de cris, de rires, de joie, d'épines et broussailles envahies, désolé, perdu le sel de la vie. La forêt seule a repris tous ses droits. Un peu de baume aux joues et de couleur aux lèvres effacerait les rides apparues malgré tout. La jument n'est plus, son poulain non plus. Le bruit des sabots ne retentit plus. L'air parfumé de son odeur musquée, dans le vent violent, s'est dispersé. Un peu de baume aux joues et de couleur aux lèvres effacerait les rides apparues malgré tout. Le temps n'est pas encore venu. Le pangolin, désormais absous, on a trouvé la poule aux œufs d'or. Sur la sellette, la chauve-souris des nuits, accusée à son tort. Sur la sellette, la chauve-souris,
à son tort, saute, entendant mille bruits d'impatience. Meurtrie, elle déploie son corps ailé. Qu'est-ce? Mais qu'est-ce? Une poule aux œufs d'or? Je n'en ai jamais ouï, se dit-elle. Si c'est moi, la poule, qu'on me couvre d'or, je veux des dividendes et je veux qu'on m'entende. Quiconque mordre sans attendre, en catimini la nuit, belle nuit, sucer le sang des tout-petits d'abord. Dans la ténèbre obscure, m'en abreuver, c'est sûr. Sous mon corps ailé, j'ai moult plis, de sombres cachettes, des coffres aussi. Non, répond le lion royal, le coucou. Le gnou, lui, n'est plus, déjà englouti. C'est moi la poule, qu'on me couvre d'or. Je veux des dividendes et je veux qu'on m'entende. Poule, tu n'es pas et jamais ne seras, et par l'or, tu n'es pas concerné. Même pas en rêve. Retourne te coucher. Laisse donc le pactole à la jante aisée. La chauve-souris sourit. On verra, se dit-elle à tire-d'aile, qui mordra le dernier. Je veux des dividendes et je veux qu'on m'entende. Le temps qui passe, le dire. Nous avons plusieurs vies, disent les hindous. Revenir on peut, sous forme de gnou. Pourquoi n'y aurait-il qu'un paradis? Le lion s'en fout, mais s'en régale qui dit: venez, venez, humains. J'adore le gnou. Vivre d'autres vies à l'infini. Choisir d'être un hibou. Un coucou. Ouh. Ah. Voler, voler dans d'autres nuits. Va-t-elle ainsi la vie, vers l'aube sans souci, qui abrite le jour, dont on ne revient pas? Le temps passant ainsi, peu de soucis. D'un nid à l'autre, on me nourrit, me bichonne, dit l'homme coucou ravi, le bec ouvert, satisfait et rempli. Naquit alors une juste colère. Des volatiles trompés grugeaient dans l'air. Hostile, une meute noire s'agite illico. De l'ordre, chacun chez soi, dit Dieu là-haut. Le temps passe, d'aucuns trépassent, va tous. As-tu vu, dit le lion, le temps passé? Nenni, dit le gnou, tu m'as mangé? Et toi, le coucou, dans quel nid es-tu? Chez un autre. Comme avant, je continue. Va-t-elle ainsi la vie? Va-t-elle ainsi la vie? Vers l'aube sans souci, Vers l'aube sans souci, qui abrite le jour, qui abrite le jour, dont on ne revient pas? dont on ne revient pas?
a-t-il fallu ce repli? Peut-être a-t-il fallu cet ennui. Peut-être a-t-il fallu que viennent ces jours où le temps s'arrêta, demeura, pour que sidérée, la conscience s'élève, pour une joie de vivre infinie, pour que les sens perçoivent l'essentiel, pour qu'une main tendue révèle l'amitié, pour que se lève le poing des justes colères, pour que se cherchent les regards perdus, pour que les bouches, enfin libérées, démasquées, s'interpellent haut et fort. Est-ce un rêve éveillé? Le temps a passé sur les jours heureux. L'avenir révèle ce que nous sommes. Serons-nous surhumains ou moins qu'humains? Anges éthérés d'une planète oublieux? Déchus d'une terre couleur d'orange? Conversation entre soi. Nous aimerions voir la fin de l'humanité. Vous imaginez peu ce que vivent nos amis, grillés, rôtis, sursautant si haut sur le grill, bien apprêtés, fourrés, beurrés, au four chauffé. C'est le pire qui soit. Cru piégé, on vous le dit. D'une main habile, passé la pluie, le soleil brille. Fier, haut levé les cornes, tous pareils et tous gris. Marchant debout, nous avons enfin un répit. Aujourd'hui, nous glissons tranquilles sur les salades, les pissenlits, coquelicots. Plus de malades, tous confinés. Les paniers d'osier sont rangés. Sortez des abris, camarades. Marie, voilà, Marie, Lorette, Jean-Marc, les textes sont de Lorette, Caroline, la musique de Pierre Baccaroli et de Jean-Marc, voilà. C'est ça. Merci. Et Evelyne, et Jean-Jacques, et André, et Pierre et Marie, merci.